Kardom Karbi Anglong rat atum, neli non Facebook along labangso alamthe kevang nangkok lahenlo. Borjan along a-EM akehai Surjya Rongphar. Alangli nelitum Karbi Anglong reporter, Karbi Anglong det lapu-lo, India angkangpi reporter aphansi pudamlo, reporter pulote angtonlo, press media aphanlo. Alangli reporter aphan ingcham a-reporter lo lake pusi nelitum aphan nangkepu do. Neli hala screenshot nangtum aphan paklangpo. Lasi lapuson inut EM pulo tangte nelitum reporter aphan alangli ingcham pu nelitum aphan nangkepu nangji ke lake a-right away. Alangli inut kaporhi do-o abangphu lo, lapen kethek ke-o abangphu lo, labangso apotsi alangli EM manlo. Lapen alangli rat aphan kepangri abangphu lo. Pote rat aphan ning kepangsam nangji alam si alangli ningje nangji. Nonke rat atum aphan nonke nelitum reporter atum aphan jongsi ingcham pu jongsi nangpudet pulote rat aso atum aphan ke alangli ansi langplot asonsi theklongpo. Neli reporter lo pule neli kachepathe-o lapu aphan alam kali. Sitame alangli nelitum aphan ingcham pu nangpu abangke, labangke nelitum chokche, alangli labangso alam kaningje ke, neli Karbi Anglong News along non bortoman amat ke neli hadaksi pherangke klembomlo. Lasi patuve apor dak Duarbagori along hadak inut Rover Ronghang aphan Golaghat district along bang apran armutdetlo, labangso apot nelitum news endunlo, labangso news ke-endun pen ajoksi alangli neliphan ingcham reporter pu lapuson neliphan kipu abangke labangke ning oila. Atheke ajo jirlo apor nelitum ko-an kachepaduk lang, ajo pirlo kedun nang. Alangtum kopi akesung ne. Lahai alam detail alam, alangliphan kopi pensi apran karmut ma, kadokave ma kardak kachiniji aphansi nelitum ke, kepangdak aphansi nelitum dunlo. Lapen hala kachiru ret, kachiru ret abang aphan nelitum lamthe isi ta arjuje. Kopi apot bang aning duk ning oi nelitum ja chini ke. Nelitum ta la-an lule. Hala aphan nelitum karjuje ke. La rat nangchetongdun atum arong asor, apuriar atum. Kopi koson, ko-an apor si hem pen kebar. Lapen hapu ko-an apor pensi kevang. Lapen koso apor si alangli khotona kepho. Lahai alam nelitum karju si karju chot ke. Lasi lahai alam karju pensi alangli nelitum aphan ingcham pu nangpu abangke alangli Surjya Rongphar akehai. Nangli yonghe, nangli EM thekthe ong abangphu sitame ingcham pu reporter atum aphan kipu abangke labangke nangli meme, nangli non BJP sorkar alongsi nangli non ke jo kangtangkring BJP sorkar henlo. BJP sorkar along ke mane kemesen atovar kejapon pusi nelitum thekponlong. No corruption pu tame dolo, lapen kadokave tame dolo, mane kemesen atovar si kedam pusi nelitum theklonglo. Ante non abangke nangli jongsi nangli ingho pen lam kangli kangther pule pudet tame lo, nonke nelitum aphan ingcham, pulote nelitum reporter do-an ke ingcham to, ani vang to nangtum aphan a-news do, ante nelitum nang BJP a-news tame nelitum ke ingcham atum tong news pirelo ma. La kali, nelitum aphan ingcham pu nangpuri. Neli det kali lake, all Karbi Anglong pherangke atum anta nangliphan nangpuji lake. Lasi ingcham pu abang nelitum aphan nangpu nangji nangli authority ave, mate a-right ave. Nelitum ta ingcham pele mahang athe kali, neli pei ta Karbi, neli po ta Karbi. Neli po ta ingcham kali, neli pei ta ingcham kali, lasi pini ta ne ingcham chedetlo neta, pini ta monit kemanlo. Lasi ingcham pu nangpu nangne. Nangliphan le nangli inut EM aphan nangliphan ingcham pu nangpulo tangte nangli ta ning oilak ji. Lasi lahai angbong itum, nelitum angbong mane nanglitum methang akam asai, nangtum methang akam asai chedamnon, nelitum methang asai, nelitum methang asai cheklempo. Apotsi lahai angbong itum badha nangnelo, nangli langdunnon, nangli jongsi nginso duk pote nangli cherapdunnon. Nangtum ajakong do mati, EM mati, nangtum cherapdunnon. Alangtum aphan ke, kemesenji aphan nangtum ahirjume pidunnon, cherapdunnon, tangka poisa pen chenglok, keduk kesung along nangtum cherapdunnon. Lalo nangtum mesenpo. Lasi nelitum aphan reporter atum aphan ingcham pu abangke nelitum aphan nangpu nangne pusi neli nangphan choningrilo. La-an helo.